Khani ubhentsise lo mcimbi niwuqrazulule lo mcimbi waba, ngoba kaloku ibithethwa apha kumabonakude yonke le nto yabo. Kuthiwa ngoku bazosinika ama-surnames abo siwasebenzise emtshatweni. Asiphindi sisebenzise kakhulu amagama okanye ama-surnames ethu. Njengoba ifana yam ndinguNjubaqa akazuphinda ayisebenzise, kuthiwe masitshintshe loo nto sisebenzise awabo ama-surnames. Ndifuna ke nikhe niwuphicothe niwuqwazulule lo mcimbi into yoba ke ngoku kweli cala lelobola izoba nguye ondinika inkomo zakokwabo, njengoba lo rhulumente ke elungisile kule nto ibixoxa phaa eKapa. Izoba nguye ozisa iinkomo zakokwabo, mna ndithathe i-surnames yayo, ngoba ingathi ingayingxaki elula leyo. Noko yingxaki elula into yobana xa ezokwenza yonke into andipheke mna, umemba apha elalini angene ahambe yonke le ndawo inezinto zonke azihambe, ngoba kaloku nguye ngoku ocacayo uba ndithatha i-surname zakhe. Khaniyiphicothe ke madoda niyixazulule, nindixelele into yobana la malungelo afikileyo ukubana emtshatweni kusetyenziswe eyakhe njengoba sendiyibekile. Cacisani apha ngezantsi, ndinguJwarha mna, ukwenzela uba nam ndikhawulezise soze nditshintsha ifani yakhe le nozinzile ndisebenzise yona. Soze ndikhuphe nezaa nkomo zasekhaya kusezakokwabo. Enkosi, bulela.